¿Sabías que muchos gatos prefieren comer varias veces al día en lugar de hacer una o dos comidas grandes? Y la razón viene directamente de sus antepasados. En la naturaleza, los gatos no cazan animales enormes como los leones. Suelen capturar presas pequeñas, como roedores, aves o insectos. Por eso, a lo largo del día, podían realizar muchas pequeñas cacerías. De hecho, algunos gatos salvajes pueden comer entre 8 y 12 veces al día. Y aunque tu gato viva cómodamente en casa, todavía conserva parte de ese instinto. Por eso es común verlo acercarse al plato varias veces, comer un poco y luego marcharse. No es que sea caprichoso, es una costumbre que heredó de miles de años de evolución. Así que la próxima vez que tu gato vaya y venga de su comida todo el día, recordá que está siguiendo los hábitos de un pequeño cazador. ¿Tu gato también come de a poquito varias veces al día?